Gengsi kardom kadu kave kar British 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fasta me la pen pini la so video long na litom pana ke than ponji la bangke online pen ration card koson si kai planning jima la so process se pini la so video long na litom pana than pachini ponik po na litom la so YouTube channel subscribe kelang pulte subscribe igon la pen videos ta me na litom share ponigon tang de non koson si online pen ration card kai planning jima la so puthak le lang pononang la pen che than pononang Tang de non pathek pen che than polonang koson si online pen ration card ke planning jima la so process chet lang polonang nili pajut kok anle na piklang pon thek this ta me nili dak pen ki un anason anban na piklang ponik po ke cheng sinali tum la so a video comment along lang da me ngo da nili already comment along pin ki pitang do la so link nang li tum hodak long igji hola so link long berlo pulo tang te nang li tum a mobile screen on stame la son non nali tum da ke thek long bom son da arjan la bang ke nali tum thek pon long ikpo ke chengsi ka apply ji aphan nali tum ke ber pon angji la pen ke claim pon angji la so putha ni linang than pachini pon ikpo ke chengsi nali tum da pen details ma lang pon la so website nali tum da thek long ji National Food Security Portal la pen Department of Food and Public Distribution Government of Assam la mang ke official website lo la pen non nili tum kimi ka apply ji aphan nang litum dak theklong ji la thak sign in la pen register po option long igji la sodim na litum berigon beriglo pulo tang te na litum dak hini option puthot thek pon thulong la ki chengsi la bangke na litum public login la pen puthot adun thu la bangke official login puna litum doji official login la bangke ni litum son public atum bangke login damone la senilitum sonson aphan labangke public login pu ladak to dimsi nalitum berna po ladak ber pon lo pulo tangte asap so apor nang kokji la loading labangke lapen public login long ber det pen aphi puthon nalitum screen along stame mat nalitum la mobile long stame puthot la son arjana chiklang thuik po lapen nalitum dak pen theklongji nale tum ladak ke tok ta thek polong ikpo common registration facility la pen sign in using any of three option listed below la pen nale tum dak ke thom option do login ji aphan ki cheng si nale tum ladak aadhar number bet pen la so captcha ba nale tum la captcha long ber iglo pulo tangte the generate OTP long ber iglo pulo OTP nale tum la aadhar card pen killing a mobile number long OTP nang le ikpo kala so OTP da ka fill up dim mate ka fill up option long ji la so dim ber pen nalitum login ponik me kali pule de nalitum login ID la pen username la pen la captcha ber pen stame dak pen sign in ponik me la pen puthot do thulang ration card la ber nalitum theklong ji ration card a number pen stame nalitum dak pen la dak ration card la pen la captcha ber pen stame nalitum la dak pen generate OTP pu ber pen nalitum la ration card long killing a mobile number along OTP bang dam ikpola pen nalitum dak pen sign in ponik me mate login ponik me stame non login ji aphan nalitum long labang ke ID la pen password la bang ke doneng ji la pen koson se non so ID password bang ke long ji la pen koson se registration ji pulo tangte nalitum puthot ladak option long ponik ji new user sign up here la son theklongji la sodim si nalitum bernang po la thak bangsi bernang po la aber bangke forgot password pulo jongsi nalitum forgot password chitini igdat pulte nalitum la forgot password long ber pens tame password akimi nalitum recover on mate generate pon on lo la sinon nalitum long ID ta bilang password ta bilang la pen la so website lo nalitum registration selang pulte nalitum potala new user la pen sign up here podim ber igon new user la pen sign up here long ber pon igdet pen api nalitum ladak pen registration papra nang po registration ji aphan stame puthoda form bang chingpu pon ikpo la so form lang pon na ko son se dak pen registration pon engzima kichengsi registration ji aphan nalitum ladak aadhar card long amena ting dak tok nang po la pen date of birth talo la pen gender select pon nang po login ID nalitum copy ma kibi ponji nalitum mobile number pen chenglok nalitum amens tame dak pen accept onlo la pen nali kibi son thot login ID anut kaprek ta bin jongsi kibi do kok pole nalitum la check user lomber egon la lo pole dak nalitum jongsi example
Carbitich 1 to 3 lason ni linon ber iglo pulo tangte non lason Carbitich 1 to 3 pu login ID jong se anut kaprek amune bi ko pulote ni li la son thode bidon the un elo Carbitich 1 to 3 pu bangke ni li da ki bi poneng zila bangke Carbitich 1 29 ba 1100 jo lason stame bidon nangpo lapen passport nali tum da pen ki pidon nang zi kinang sollo password kiber dun nengji la bangke la sonno kicheng sina litum dak pen capital letter a la pen nili da examples na piklang iglo b c d la son b ponon la pen dak la 1 2 3 la pen la son star la hash la son b stame nalitum chok igji kali polote nalitum nili da examples dak abc ba piklang pon dak nalitum amen b go la pen 1 2 3 la son berno stame la 1 2 3 stamina litum kiberdu nangzi la bangke kinang sotlo la pen 1 2 3 la ke nalitum 10 an ke azada number le bita cholo la pen da small letters tame donang po capital letter small letter la pen numbers la pen son star has la has tame nalitum da pen kibidu nangzi bange kinang sotlo mate la son si password bange nalitum binang po kicheng sila da keberate nalitum la confirm password lom bernang po la pen puthot da validation mode along bernon la so validation mode lo berlo te da Aadhaar number lo la pen Aadhaar banali tum la so dim lo Aadhaar number fill up nengji Aadhaar card long killing a mobile number email address tame kipidu nengji kinang sor la pen dak pen state nali tum select nang po copy state pen ma dak Assam pulo te nali tum la Assam ber ek nang po la pen district la son thak dak telsa village town nali tum la address 1 la bang ta fill up nang po pin number la pen puthon nali tum da captcha theklong ji nonali tum la screen long theklong ji da ke do la bangke 6 plus 2 la 6 pen la 2 plus te ka anma answer kelong nali tum stame la captcha podim la sodim bange answer bange tok nang po la pen tok det pen api remarks la bangke remarks nali tum copy ma tok dun tame la pen la hai complete thailo pulo tangte nali tum la hinia box tu ji la so box on stame nali tum ber nang po ber det pen api puthot nali tum la submit pu theklong ji la sodim ber ignang po la pen I have puthot da option do lak I already have a membership podim ma ber nang nilo nali tum la submit podim le berego submit long ber ik det pen api nali tum la registration la bangke successful po puthot nali tum sign in la pen register podim ber ego puthot nali tum la public login podim ber ignang po public login long ber pon ik det pen api ke chengsi process son dak login ji apanali tum Aadhaar number pen stame login pon me pol apen login ID password pen stame lo apen ration card number pen stame nalitum login pon ikmelo ni lista me non login pon pol apen apranga process puthot ampik lang pon thuik po puthot nili non login ji apan Aadhaar number stame nili ber pon igelo apen captcha stame ber igelo nalitum stame Aadhaar card pen jong si login ji pulte Aadhaar number apen captcha ba nalitum ber igon apen generate OTP podim nalitum ber ignang po generate OTP long ber pon igdet pen api puthot da OTP banale ikpo la so OTP nalitum na screen long thek long ikpo OTP nang le gelo nalitum OTP ki ber nang ji la bangke nalitum da option long igji la OTP pu thek long ji la OTP la sodim nalitum nonangkili OTP bam bernang pola pen OTP nalitum berig elo pulo tangte la use OTP putheklong ji puthot la sodim berig nang po the pen data processing is in progress person theklong pola pen puthot nalitum dak theklong ji login la bangke successful lo nalitum thek ponlong ikpo login successful penet nalitum dak pen ison soni data nalitum ka fill up anason dak thek ponlong ikji laben puthot non ration card a form ka fill up ji aphan pulo tangte nalitum la 3 line theklong ji la so 3 line adim nalitum ber igon 3 line long ber pon ik det pen api puthot ke ber thuna lang do thula nalitum la common registration facility pu theklong ji la so dim nalitum ber ignang pu la pen common registration facility po dim ber pon ik det pen puthot da ke thom option long pon ik ji kichengsi new registration la pen registration status la pen get RC details mate ration card details la ke thom option long pon ikji new registration mate new ka apply ya finally tum la new registration podim si ber nam po new registration along nali tum jong si ber pon ik elo pulte puthot dak registration mate ka apply a form bang non dak pen chingpu pon ikpo nali tum thek pon long ikji
kicheng si nalitum form chingpu pe prang dak pen state bang select ponang po ni le da Assam select ponik ela la penalitum la samedik lo pole da form chingpu ponik po kicheng si ka fill up ponang ji la bang ke general details la pen puthot address details fill up nang po la pen additional info staminalitum dak pen fill up nang po la pen RC members pulotang te nalitum bangko an fancy ration card long amen kitap ponjima la pen RC enclosure la pen NFSA criteria la criteria staminalitum fill up igder lo pulte puthot da finish line bang po la finish long berlote nalitum la ke apply bange successful po la pen kicheng si nalitum da form bang chingpu igelo a form nalitum da thekon long igji kicheng si state fill up ponang po select scheme under which you want to apply ration card copy scheme nalitum da pen pina an hini scheme long pon igji AAY la pen PH long pon igji nalitum la ko so ration card se ka apply jima la pen select beneficiary type dui daga ration podim nalitum ber example la pen that ka apply vek abang fumat abang fi da pen photo la bang ke nalitum upload na po photo upload igdet pen fi puthot Aadhaar card long ke dua teng amen dak nalitum ber na po la pen dak name in language local language pulotang te da Assamese sibang ikpo la pen la Assamese language pen dak translation elo pulotang te nalitum gender fill up nang po la pen date of birth Aadhaar card long ke dua teng fill up nang po la pen puthot nalitum dak theklong ji mother name in English nalitum dak mother name fill up nang po la pen mother name in local language jong si dak local language automatic dak generate pulote nalitum translation lag SMS to English translation no nalitum togdam igo dak pen Assamese language apam long exi apen puthot do tulang dak pen father name ka apply vek abang pum mate abang fi father la pen mother name no la pen father name in local language la pen dak marital status nalitum dak pen select na po married ma mate never married ma currently married widow ma la pen separate divorce lason option long pon exi la pen nationality na litum da already Indian se dolo la panke pado na po mobile number email address mate email ID na litum pido na po la pen general details la banke na litum da pen voter ID na so a number ber na po la pen national population registration jong se NPR long jong se na litum NPR number do pulte dak ber do nangji kali pulte la banke la an important te la pen nalitum la so options tame dak pen ke theklo pen nangji kinang sotlo ration card kalite Aadhaar la banke kipi do nangji kinang sotlo jong se nalitum ration card do pulte la so option no berigo avi pulte nalitum la Aadhaar so option already dak select tang sidolo la pen Aadhaar number banke nalitum la dak pen ber ponang po ber pon igdet pen posot dak professional details nalitum fill up nang po professional details la banke occupation nalitum non copy ka size claim bomma pen total annual income ka anma ningkani silong ka ans nalitum income la so details dak tok do nang po la pen additional details all RC number if any jong sinalitum long ration card akiban do pulote nalitum dak pen pidun tame BPL number do pulote la nalitum pidun tame jong se avi pulote nalitum la consent of data use podim ber napo ber igdet pen nalitum save and continue long ber napo la pen apra process bang nili non la so video long bana than pechini pon ik tek det po la pen kai fly pinengji abang fu mate abang phi farman ta we la sinili la pen apra process ban nalitum pan nang than pechini pon ik tek det po la pen nalitum jong si kumani ration card avelang pulte pravjin pen apply igon la pen labang ke approve jine approve prene labang ni list tame 100% labang ke nili puthekte stame ka apply bang ke nili stame apply pi dun po jang se kumane apply nengji pulo tangte la pen accept sedat labang ke nili stame purun hektelos tame non online min ka apply stame chengpon igwailo lalo pinia video labang ke nalitum la so video kilang pen jang se ning sample la so video comment long stame nalitum pachini ngon la pen video stame nalitum share ngon karbiang long ras stame palang iknang la pen pachini iknang la sonsona video kilang long versi afan la so YouTube channel nalitum subscribe ngon domi thak me kadu kave karbitish 2.0 YouTube channel long kilang ara do anvan stame nilhin pen kardom to change